Nawr ten, Lisa sy'n ymuno dyn ni nesa, a Lisa ni'n mynd i sôn am air fryers, achos mae hwn yn gadget sydd wedi dod yn boblogaidd iawn dros y blynyddoedd diwetha, ynddi we? Odi, yn enwedig ar misoedd ar wythnosau diwetha yma. Mae sawl siop erbyn hyn ddim yn gallu gwerthu, maen nhw wedi gwerthu mas. So maen nhw'n boblogaidd iawn. Pam nawr ten, ydyn nhw'n resymol i'w defnyddio? Maen nhw yn rhesymol i'w ddefnyddio. Os ydych chi'n meddwl amdano fe, os gai agor y ffwrn fan hyn, os ydych chi'n twymo'r ffwrn, mae gyda chi yr gofod na fyna i gyd yn cael ei gynhesu, falle gymryd 5 munud, 10 munud, 20 munud, mae'n dibynnu ar eich ffwrn chi. A bob tro chi'n agor y drws, mae'r gres yn dod mas? Mae'r gres yn dod mas, odi. So chi'n dod i fe mlaen, fi tueddol yn ngofio amdano fe, mae'r gŵr yn gweud, pa mae'r ffwrn yno, o fi'n twymo fe. A falle bod 20 munud yn mynd, cyn bod ti'n dod i rhywbeth mewn. Gyda hwn, mae'n twymo yn union, just fel yna, a dyna'r unig, sgwyswch y mesyn hwnna, fi wedi bod yn cwcan yno fe trwy prynawn. Eich chi yw yna fe? Ydyn di? Yn un i yw hwn, ie, a fi wedi bod yn cwcan rhain. Just a man bach yw e, just gofod bach na gyd sy'n cael ei cynhesu. A nes i esbonio i ti gynna, mae fel trial Choginio rhywbeth mewn hairdryer. Mae'n air twym sy'n mynd trwyddo, mae'n dod mas, mae'n gallu timlo fe, ond mae'n dda ar gyfer wneud popeth yn crisp. Felly, popeth chi'n gallu gweld fan hyn, fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n bethach falle ydych chi yn dod i'n y ffwrn neu'n ffrio, neu hyd yn oed deep fry. So, chymod, mae hefyd wedyn te yn arbed ar braster. Mae hwnna'n beth arall yn diwedd, Mae hwnna'n beth arall. Achos bod yn torri lawr ar y braster. Os i ti moyn neud chips ar enghraifft, ti'n mewn i sglodion, dim ond rhyw ychydig iawn sy'n eisiau arna ti yn dyfe. Sian a fi'n fans o fish fingers wedyn ti ni. Da ni'n gweld y fish fingers. A ti'n sôn bod e'n dda am wneud fish fingers. Mae fe'n dda am unrhyw wydydd chi'n ffrio. Os ydych chi'n deulu, a falle plant bach hefyd sy'n licor chicken nuggets, yr fish fingers, pethach, yr waffles ma fan hyn, unrhyw beth sy'n crisp, a falle bod chi hefyd yn cwcan, dy'r plant yn fach ta fi, da ni'n cwcan am 5 o'r gloch, hanner di 5 iddyn nhw, da ni'n cael swper yn hwyrach. So yn hydrach na twymo'r ffwrn cyfan ddwywaith, mae'n gret ar gyfer gosod just tameidiau bach, neu hyd yn oed snacks, os chi'n licio spring rolls neu pethach fel yna, ganol prynhawn fel snack fach, neu os ydych chi jyst yn hoffi chips a phopeth, dwi wedi cwcan bob nos, mae'n ffordd o wneud e'n rhatach ac yn torri lawr ar y braster. A mae'n lot siepach? Mae'n lot yn siepach. I gadw ffwrn i fynd am ryw awr, mae'n dros pint, mae'n tua'r pint 10 cinog. I gadw un o'r rhain i fynd, mae'n dan 20 cinog. Meddyliwch amdano fe fel yna, so mae hwnna'n dipyn o hynny. Ydy'n cymryd yr un amser, wi'n nôl at y fish fingers nawr, ble bod ti'n grilo fish fingers, maen nhw'n cymryd ei chwarter awr i 20 munud. Yw yr un peth yn un o'r rhain? Nadi, mae'n mynd i fod tua 4-5 munud yn hwn. A dyna un o'r problemau. I fi'n gyfarwydd â cwcan, fi'n gyfarwydd â ffwrn, dydys i'r pizza yma mewn gynne, drychwch ei liwe, nes i just edrych ar rhywbeth arall, siarad, just chat 40 eiliad, mae drosto, mae'n chi gadw, mae'n bwysig dod i'r timer yno, a mae'n timer. A mae hefyd yn gallu bod yn swnllys. Mae hwn off nawr, os gryndwch chi. O, ti'n clywed? Clywed yr air. Clywed yr air yn mynd trwyddo. A na gyd mae rhaid chi'n neud i ddod i fe arno. Mae hwn yn dwym, so fydd yn defnyddio yr tongs yma. Waffles yn fyw. Mae'r gwres y studio wedi gwneud nhw. Mae nhw rhain fel arfer, wrth gwrs, yn mynd mewn wedi rhewi. A phan maen nhw wedi torri lan. Chi'n gallu dod i pethach mewn wedi rhewi. Chi sy'n dod i fe mewn fel yna. Dod i'r timer i fynd. Mae'r timer mlaen dy fi. A mae'n amrywiaeth o dymheredd fan hyn hefyd. So os chi yn tueddol yn gofio, dodwch y tymerau. Mae nhw'n gyflym fyd y waffles, ie? Mae hwnna'n gyflym, rhyw 4-5 munud bydd hwnna wedi wneud. Mae dyn ni, ti bi ar un yn y cenol fanna, ond mae dyn ni 4 o rai eraill draw fanna. Roi draw yn y pen, mae'r un o Lakeland. Ie, a os welwch chi seis hwn, mae'r rhai fi gyfaddau. Hwn yw'r un tryta, bron o bod yn 80. Ydy, 79. A chi'n gallu gweld seis hwnna. So ti'n mynd i gael lot mewn fyna, ti? Mae maint bydden ni'n gweud sosban berwi wi. A hefyd, taw falle dim ond 1 neu 2 o bobl mae hwn ar gyfer, os ydych chi'n mynd i'n esglodion, chi moyn gallu gwasgaru nhw fel bod nhw'n dod yn crisp. Wel, mae mor fach, dych chi ddim yn gallu. A tywr wedyn, 55 pint yw hwn? Ie, 55, a mae hwnna yn 4.3 litr. Bydden ni'n gweud bod hwnna'n debyg iawn i hwn, a tywr yw hwn hefyd. Mae hwnna'n maint da ar gyfer 2 o bobl. Different size yn dwi? Odi. A wedyn, mae'r un draw fan hyn gyda ni o Wilco yn 40. Hwn yw'r chepa? Hwnna yw'r chepa, hwnna braidd yn fach to, bydden ni'n gweud, a mae hwn ar gyfer teulu mawr. Pro bris yw hwn fan hyn? Ie. 78 pint a chydig So, tamed yn rhatach na'r un bach na fyna, ond chi'n gallu dod i QR cyfan yn hwnna, gostwng y tymerau, tyma bach yn goginio QR yn gyfan? Ie. Chi hefyd yn gallu gwneud cacennau yn nhw. Chi'n gallu gwneud bob math o bethach, ond arbrofi yw'r peth. Mae'n gadget sy'n arbed amser, mae'n arbed braster, ond oedden nhw'n rhywbeth chi'n moyn cadw yn y tŷ i gasglu dwst yn beth arall. Ti'n meddwl, yn y tî'n peth, ti'n meddwl, mae'n fawr yn diwe. Mae'n mynd i lenwi shelf mewn cwbwrdd, neu mynd i lenwi top y'ch unit chi yn diwe. Ond os mae'n arbed ffortiwn i ti i goginio, yn gwmos, y fe. Mae'n werth yn diwe. So, pwy fysa ti'n gweud tan elwa rhywbeth
fel hyn? Rwy'n byw ben unen falle? Rhywun sy'n byw wrth ei hunain falle, sy'n jyst yn moyn cwcan pethach bach, yn gloi, neu tiliodd mawr sy'n falle yn defnyddio'r ffwrn lot ac yn bwyta lot o'r pethach hyn sy'n yn crisp. So mae dy rai bach, ti'n gallu mond rhoi fel un waffle fyna, neu ti'n rhoi cwpl ar ben i gilydd? Os siwrna chi'n dod i'n ar ben i gilydd, dyn nhw ddim yn mynd yn crisp. Dyn nhw'n mynd yn crisp ar y top, a wedyn mae'r gwylod jyst yn mynd yn feddal. A dyn nhw ddim yn addas ar gyfer unrhyw beth fel cawl a swps. Mae eisiau'r slow cooker ar gyfer hwnna. Mae hwn ar gyfer wneud KFC, Kentucky Fried Chicken bach cloi. Rhywbeth crisp, cloi, di-braster, neu llai o braster. Anasgad o swp. Nag arfer. Paid y pelod y fish fingers di ben i gilydd. Diolch, Diolch ti, Lisa. un ar y tro. Croeso. Diolch, Lisa.